Пазонь ракшанть, пазонь лишменть, кода меремс, сонзэ лемс, лишменть лемс истямо покш чи ютавтыльть. Сон пазонь ракша. Седе тов ютатано, Вера Степановна, шумбрачидензэ, раськень шумбрачидензэ ули мелем кортамс. Ну, раськень шумбрачидензэ минь монь маряви уш кортынек, кортынек. Арась, аволь, аволь, аволь. Вот мон источниктнень ловнынь, ды тосо истямо кодамо закономерность мон ванынь. Минек раськень культурасонок ульнесь культ шумбрачинь, шумбрачинь культ. И раськесь пек ваннось эсензэ шумбрачинзэ мельга. И те ванномась, истя жо ваннови даже кельсэнтяк. Буде сайсынек валске марто рузтнэ мерить доброе утро. Доброе это значит добро. Минек шумбра валске. То есть доброе утро, то есть здоровое утро. Здоровое утро. Если, например, рузтнэ мерить добрый день, то есть того же добро арсить, то минек раськенек шумбрачи. Да. И те же, как, кстати, форма саевсь, здравствуйте. А седе тов, добрый вечер, минек таго шумбра. Шумбра И дела тем, шумбраки. Вот. Шумбраки. И, Рая Степановна, зярдо минь озатано столь экшс, то минек покштянок бабанок, тынь кода монь весть мерили, кода место приятного аппетита, кода яла кортыть. Кшить салт или тантейстэ ярсамс, истя кортыть. Или шумбра ярсамо. Шумбра ярсамо. Да, то есть истя жо. Ярсамо, ярсамо. Ну, минь чарькодтяно, што ули алкукскак шумбра ярсамо и аволь шумбра ярсамо. Ды кода, да, ды кода минь ярстатано, истя жо минь карми шумбрачи. А буде кортамс, что кишечник есть центральный орган ломани. Секскак, да, секскак дела ярсамо пелесь, пек влияет сень лангс кода кодамо ломанесь сонсь. Ды секскак минек раськенек, минек ломатне, минек покштятне бабатне видестэ тейсть, что обязательно теняс столь экшсэ шумбра ярсамо. Рус, например, зярдо шка мадемс, не кортыть. Спокойной ночи или приятных слов. Снова. Минек, минек кода раськень. Шумбраве, сэтьме удома. Шумбраве. Да, шумбраве тоже. Вот ванодо, ванодо, паряк, мерян, паряк те вано шумбрачинь ванстомась, раськень шумбрачинь ванстомась, ули васняяк тувталокс мекс минек раськенек те шкамс лиядсь. Ведь минек раськень те историядонзо, историядонзо минь аламо пек содатано, и аламо пек содатано кодамо кодамо именно пингестэ сон чачсь. Но вот вана те вано тувталось, што минек раськенек те шкамс эри, те уже корты седе мон арсян, кодамо арсян, вот особенно кода тынк арсема коряс, те корты седе, што раськесь пек пек кезэрень и пек ванось шумбрачинзэ мельга. И те шумбрачись ульнесь видестэ тынк кортатадо, те ульнесть алкуксонь материалтнэ, коцтось, то есть аволь синтетика кода минек, кода меремс тенятано, бути минек раськенек ярсась вадря тосо, кода меремс сывельде, ванькс сывельде аволь кода не анаболикс антибиотиксэ тосо, кода меремс напичканной. Седе тов, бути ёвтам, што сынь ярсасть якстере икрадо, ды якстере калдо, аволь весе семиятне, аволь весе раськетне истя могут не ярсамс. Те шкамс чарькодеви те шумбрачинь ванстомась. Мекс мон теде карминь кевкстнеме, минек, кода меремс, што кезэрень пингстэ, што ней, шкась, собственно говоря, кода мон кортан, кода мон лован, пек эзь полавтово. Ломанесь истямо жо, кода и кезэрень пингстэ саевельнесяк. Васняяк нейдяк миненек васенцекс ашти именно шумбрачинек. Ды кода арсетядо, миненек ули смусть саемс те се стувтозь уже раськенек принциптнень, минек миненек ней. Пек пароль саемс мезе-мезе чарькодеви се, мезе ульнесь кезэрень пингене, неень шкантень сон весе а велявтови. Но мезе ульнесь парось, пек вадря улевель саемс. Но аламо теде содыть, вана мейсэ зыянонок. Минь уш весе трястяно неень шкань сетне, неень вешематнень коряс, неень идеологиянть коряс, и аламо кие мезе соды кезэрень эрзянь. Эрямо пингеденть. Да. И теде... Теде эряви кортамс, теде эряви ёвтнемс, и тень пропагандировамс. Вот паро ёнкстнэ саема тосто мекс сынь раськентень максыть од вий, од вий, и невтить, кода шумбралгавтомс, виевгавтомс раськенть. Теде эряви ёвтнемс, ёвтнемс эрьва косо, и газетасо, и телевидениясо, и радиосо. Тенень эряви пропаганда, теде ёвтнема ломантне содаст. И теде башка, эсь никак эрзятненень эряви тенень явомс мель. Минек неень шкане ламот, нузялдыть, арась содамочис, эрзятнеде содамочинь бажамост арась. А я мезекс те тюштянь пинге, тюштянь пинге мезекс те эряви. А тосо самай шумбрачись ульнеськак. Вот, вот, Степан, ты монь кевкстемам вейке тенек ваннык уже, истямо кевкстемам. Тень коряс, бути вот мезе минь кортынек, сестэ лисни раськесь, мекс минек раськесь истя, кода меремс, везде эсензэ прядонзо эйска. А сон а эсензэ койсэ эри. А эсензэ койсэ эри. Вот а эсензэ норматнень коряс моли. Минек ведь кезэрень пазнэнь озноматне сынь арсезельть, эрямонть эйстэ теезельть, аволь та-косто кандозельть. Сынь эсест эрзятнень эрямосто лисезь. И те ульнесь эрямонь философия, эрямонь чарькодема, масторонть менеленть лангс, эрямонть лангс варштавкс, мировоззрение, видьстэ меремс. А ней минек те весе нардазь, удемстэнек нардазь саезь те весе. А коли сон арась, а чавотарка, а веши, а вечки чавотарка. Сестэ лисни минек истя. Минек, зярдо минь кортатано эседенек, эсенек кельде, эсенек культурадо, то ламонень, ламот конат ваныть теке жо эрзянь программатнень, эрзянь моротнень, или же сеть ломани, конатне тень мель а явить. Сыненст кель валось мезеяк а ёвтли. Сыненст культура валось, Ивана, морамотне, киштематне. Телевизор да. шоу-бизнес. А вот культура, сестэ лиси, что культура валось седикелей, те, культу, да те культура валонтень совавить сеть именно требования, не вешематне ломанентень, конатне нейгак, кода меремс рузтнэ мерить актуальной. Ды секскак лисни, шумбрачинь ванстомась секе же культурасонть моли. И бути ломанесь или бути раськесь карми нардамо те вана, кода меремс, питнедеяк питней эсензэ культуранзо ды кода меремс коензэ, секскак сон карми нардамо эсензэ шумбрачинзэ, И сон эсензэ прянзо. Чачонзо сон ёмавты, сон тееви. Сон а карми явовксозо лиятнень эйстэ. Сон серый, серая масса. Весень ёнов молиця. Минь вана оршамонок ёмавтынек, весе якатано пакстямосо. Минь мейсэяк лиятнень а явовтано. Мейсэяк. Конязонок апак сёрмадо, мон эрзян. Или киян тосо. А оршамонть вельде те национальной ёнксось уш неяви. Ага, те оно моли эрзянь ава, эрзякс орштазь. Те оно моли мокшонь ава, а те вана татарава. Ну да, татараватне не вана якить оршамос, но те аволь сынст раськень оршамо. Те мусульманской оршамотне, истя те вана хиджаб пацясь, кувака тосо платьят месть, татартнэнь эсест раськень оршамост, аволь истя. Но те вана тюркской элементэсь те оршамосонть ялатеке тешкстави мусульманской ёнксось. И сынь сеске неявить. Те а рузава моли, те а эрзява моли, те а мокшава моли, те моли татарава. Минь весе тень сеске тяно. А минь эрзятне, минь лиятне эйстэ. А явтано мейсэяк. Минь ёмавтынек. И ней минек мезе кадовсь пазонть пельде максовксонок, конатась яви лиятнень эйстэнь тиринь келенек. Те ансяк вейке ёнкс, бути минь те келенть ёмавтсынек, а карматано эсенек юткова эрзякс кортамо, минек мезенек а кармоли. Весе минь ёматано, кода раське масторонть лангсто нардазь нардавтано. Минек вейке кадовсь келенек. И сон ванстома, мезе илязо уле ванстома, а тень туртов эряви эйкакшонок, нуцьканок. Трямс эрзякс. Вот те вана омбоце колмоце кевкстемась, Растепан, сюкпря тынь кармить уже те кевкстеманть коряс. Минек ули истямо педагогикас вообще, ули истямо термин этнопедагогика. Те покштятнень, бабатнень коест коряс трямс кастомс эйкакштнень. Ней минь весе пек ламо монографият, пек ламо литература, кода эйкакштнень трямс кастомс, а минек статистикась, кода меремс, корты сонсь эсензэ кис. Зяро процент самоубийства, зяро процент наркоманият, алкоголизма, кода меремс, эйкакшонь садиктнестэ ушодозь, эйкакшось тосо карми уже таргамо, симеме, и тосо весе, кода меремс, амазы валтнэ весе пурнасынзе, а минек, кода меремс, зато, зато минь тосо зяро тосо труд, монографият, кода эряви эйкакштнень трямс-кастомс. Монь ули мелем содамс, кода эрзятне кассть ванстасть эсест эйкакшокс, эйкакшост. Мекс седе кортан, весе уже кортыть, велесэ эйкакштне седе вадрят, седе превейть, седе кунсолыцят ошонь эйкакштнень коряс. Те мезде корты? И тосо и количество самоубийств тосо седе аламо, и, в общем-то, бути минь вансынек и наркомания тосо седе аламо. Кодамо тувталось теньсэ? Тесэ тувталось вана кодамо. И велесэ эйкакшось кастови важодезь. Сон а покшкинестэ саезь, но мезе сонзэ вийсэ тееви, сон уш лезды. Тетянстэнь, аванстэнь, кудоютконь тевтнесэ, кардазъютконь тевтнесэ, пиресэ, косо, чарькодеви, сисем иесэ эйкакшонтень мезе, аламо мезе пек тееви, но мезе сонензэ тееви, сон уш теи лезды. А ошсо эйкакштне касыть седе кольневтезь. А мезе сон эштё вишинька, чачизэяк мезе карась, мезе сонензэ тееви, ды сонзэ карми сопамо, мон се шкас монсь ветекс тейса. Ну и кастатано трятано истят кольневкст. Иждивенец. Да, истят кольневкст, кона мейле кеветее кемсисемге иес касы, сонзэ тунь арась мезеяк мелезэ теемс. Да, тетятне-аватне должны теемс. Макст, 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 а авам монь пачкортыль. Эй, не, эрзянь валмеревксэсь истямо. Максы кель, сизи, саи кель, а сизи. Кода видестэ? Пек видестэ ёвтать. Эрзянь валмеревкстнэ превейть ульнесть, сынь кезэрень. Да, психология потсост пек домка. И тосо се шкане кастовильть покштнэнь, сыретнень мелень ваныцякс эйкакштне. Мезе атясь ёвтась, ёвтась, се топавтума и каршо курго так иляк панжо. Кунсолома, те кунсолома. Мейле эрясть покш кудораськесэ. Ламо эйкакшт чачтыльть ламо. И вейке кудосо эрясь, мерсынек, покш цёрась уш урьвакстозь, паряк омбоцеськак урьвакстозь. Сынсткак уш эйкакшт. И кудораськесь касы, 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 но весе тевенть вети атясь. Цёратне кадык урьвакстозь дяк, уш улить эсест эйкакшост, но сон тетянь кунсолы. Сонзэ праванзо еще велень промксо, те натой монь эйкакш пингстэ велень промксо вот реветне максума ванынтянень, скалтнэ максума стада. Вот, сивидить ваныцят. Молить ансяк кудазортнэ. Бути цёрась апак урьваксто, сонзэ кудазоронь праванзо арасть. Моли тетясь, моли покштясь. Цёранть кадык 20 енды, но сон апак урьваксто. А бути нать урьвакстойдяк, сон апак яво тетядо-авадо. Сонзэ азоронь праванзо арасть. Моли атясь промксов. Атясь прими решение. А цёранть зярс праванзо арасть. Зярс сон апак яво, башка кудосо семиянзо марто а эри, сон кодакак проблемат а реши, весе атясь тень реши. И те вана кунсоломась, сыретнень ломанькс путомась, те ульнесь истямо кой, кона эрясь пингеде пингес и кирдсь раськенть эрямо лувонзо паро ёжосо. Мекс? Атятне туить, те тарказост кайсь, сон кармолеме атякс. Сон карми уш весе. Сынь кассть нежа атятненень. Сон карми решамо. Кудораськень весе проблемат тевтнень.